Kami karon sa Agas-Agas Bridge. Ganda rin siya, Bonfir. Gago. Ayan. Agas-Agas Bridge mi karon guys. Yes, guys. Uy. Tara, Agas-Agas Bridge siya. Sir, good morning. Hey, sir. Shout out kay la, sir. Ay, nagpaags pa jud. Linduta uy. Nagpaags sa tong Agas-Agas Bridge, guys. Kung ba agas-agas. Mana akong kauban. Si Master Raga. Oh, Ano siya literal na bridge to heaven. Grabe naman eh. Taas na ba? Nami karon sa Agas-Agas Bridge. Agas-Agas Bridge. Woohoo! Guys, pwede sa kahabo guys. Tarawa ag kahoy guys. Napagaling na sa tuga-tuga guys. Huwag yapon sa kasangko guys. Agas-Agas Bridge. Kami rin tao diri karon. Among gipakyaw ning Agas-Agas. Hoy, patunga diha do. Kusog kay mubahada diha do. Hi, kangilo. Di na makita. Ang kataso na niya 1,000 meters. Isa ka kilometro. Ang kahabog po dani almost isa ka kilometro po ang Kalawmon.